Bon tardi na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos consulta cu Prome Minister di awe djamars dia 22 di october di aña 2019. Nos ta bai pa un break comercial. Seguidamente mi ta reconoce presencia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende awe lo bai elabora riba su bishita na Bruselas, e presidencia di OCTA y tambe bishita di e grupo Clash aki na Corsou cerca nos. Y asina mi ta pasa palabra tambe pa nos Prome Minister señor Rhuggenaath. Danki, danki pa boso presencia y sintonia. Ya segun mi ta un par di siman cu nos a topa den e setting aki y aunke nos a bini bek recientemente di un bishita di trabao nos di laga nos resumi e conversacionnan aki mesora y naturalmente manera nos a bisa nos lo sigui haci esaki semanalmente tambe pa nos sigui duna informacion na nomber di Gobierno di Corsou. Bèrdat, manera Egbert a bisa, nos lo kubri en todo kaso parti di e bishita ku mi a hasi na Europa resientemente. Dikon Europa? Pasobra e meta di e bishita òf e meta prinsipal tabata pa atendé un konferensha di OCTA. Mi lo mi bini bèk riba esei, pero tambe nos a probechá kombiná esaki ku un bishita na Hulanda i na Alemania. E bishita tabata, bo bisa e biahe tabata pa bai atendé reunionnan na Bruselas, na Brussels, i pa mi dal un stap bèk ta asina ei ku na febrüari e aña aki Kòrsou, mi persona komo minister presidente a wòrdu skohí pa ta e presidente di OCTA. OCTA ta Overseas Countries and Territories, loke nos konosé komo LGO's. E ta konsistí di 23 teritorio i paisnan ku tin naturalmente nan laso, meskos ku nos tin via di Reino Hulandes, ku Union Europeo. Ta paisnan ku ta den Pasífiko, den Karibe i otro partinan di mundu. I pues na na febrüari Kòrsou a keda skohí komo su presidente, esta e presidente di e asosiashon importante aki di paisnan i teritorionan ultramar. Un bia mas, OCT's, na hulandes nos yam'el e LGO. I por ta hopi di nos no ta kòrda, pero Kòrsou tabata un di e paisnan fundadó di OCTA i pues pa mi tabata un honor pa e aña aki sirbi komo presidente di OCTA i asta mi por bisa ku den durante e bishita na Bruselas nos a asta forma parti di un asina yamá reunion tripartit ku ta reunionnan entre e paisnan OCT's, dus LGO landenan, huntu ku e member states, ke men e paisnan ku ta miembro di Union Europeo, inkluso Hulanda, i tambe e, bo bisa, e Komishon Ehekutivo di Union Europeo, loke nan ta yama the European Commission. E reunion tripartit aki, nos a tin un selebrashon chikitu komo ku tabata e di shen reunion tripartit i mi por tabata tei presente. Un honor komo presidente tambe di OCTA, ke men di nos tabata na komienso komo fundador i tambe na e di shen reunion tripartit aki. Durante kua i un beki nos lo wak tambe nos a duna un update di e trabounan ku nos ta hasiendo aki na Kòrsou, e proyektonan ku ta fundá pa Union Europeo i nos a duna esaki present'é di un forma di Un video tambe, banda di duna un relato historico di tur e proyectonan cu nos a yega y haci akinan cu ta for di logistica, turistico, infrastructura, desaroyo di recurso humano, desaroyo di turismo, etc. Y e ultimo fondo cu ta e di dies fondo, EDF, a bay pa upgrade cierto barionan. I awor un beki nos mira un update den e video. Biendo bek na Octa, durante e instalacion di e presidencia di e aña aki, mi tin cu bisa cu na februari mi no a atende e reunion di Octa caminda a scoge e presidente, esta Corsou, pasobra na e momento ey nos ta tin otro obligacionnan y prioridadnan, mará na nos refineria. I esei tambe lo su kubri un bes aki. Mi a wòrdu representá si pa un delegashon enkabesá pa Zita Jesus Leito i na e momentu ei bo bisa nos a duna si un diskurso via video. Pero nos haña importante pa tòg esaki ta den e planifikashon ku nos tin ku komo presidente di OCTA pa tin reunionnan na Bruselas, mirando tambe ku nos ta den un temporada hopi importante pa lokual ta e relashon di e paisnan LGO ku Union Europeo. Ta asina ei ku e relashon sigur pa lokual ta fondonan di desaroyo ta mará na un tratado ku yama Cotonou i awor aki e paisnan di ACP, ku ta paisnan di Afrika, Karibe i Pasífiko, ta negoshando ku Union Europeo e tratado nobo aki den kua lo determiná tambe e papel i e manera ku Union Europeo lo sigui duna sosten i asistí desaroyo di e paisnan di OCTA. Ke men e negosiashonnan aki ta andando i ta p'esei tabata importante tambe pa nos ta presente i den e kuadro ei nos a hiba diferente kombersashon. Nos a hiba kombersashon ku representante di e Komishon Ehekutivo, European Commission, tantu esun persona ku ta enkargá ku esaki, ku ta Sylvie Milou, pero tambe nos a probechá pa kombersá entre otro ku Frans Timmermans. Frans Timmermans ta tabata bo bisa eks minister di Buitenlandse Zaken di Hulanda, awor aki e ta visepresidente di European Commission. Ku tin un tarea tambe sumamente importante ku ta enkargo anto pa bini ku un asina yamá New Green Deal pa Europa i den esaki nos a kombersá riba diferente tema. Señor Timmermans ta wende ku konosé e islanan tambe i a yega bishitá Kòrsou ku nos a papia ampliamente riba nos situashon ku nos ta enfrentando relashoná ku Venezuela, pero tambe naturalmente kambio di klima tambe i komo presidente di OCTA mi a pidi pa Frans Timmermans inkluí e paisnan LGO, OCT countries, tambe den un posibel Green Deal pa Union Europeo kaminda posiblemente nos lo por haña funding i asistensha tékniko pa ku esaki. Otro personanan tambe ku mi a papia kuné, promé ku nos sigui na e reunionnan na Bruselas, nos a papia tambe ku, laga nos yam'é, nos representante den Parlamento di Union Europeo, Samira Rafaela. Nos a reuní na Parlamento, òf na su ofisina na Parlamento di Union Europeo, Cubriendo diferente tema, manera boso por tuma nota e ta sigur un di e miembronan di Parlamento cu ta poniendo e situacion di nos islanan riba agenda, tambe e situacion di Venezuela y e importancia pa Union Europeo y paisnan di Union Europeo duna mas asistencia na islanan cu pa wordo perhudica pa situacion na Venezuela, pero nos a toca otro temanan tambe, por ehempel involvimiento di nos hubentud. Den e trabounan ku e ta hasi i posiblemente tambe Octa i esei ta kosnan ku nos lo sigui traha riba dje pero nos ta hopi hopi agradesido pa e atenshon ku nos ta risibiendo di e miembro di parlamento aki ku manera nos tur sa tin su origennan aki na Kòrsou tambe. Promé ku mi a bai Bruselas, mi a pasa tòg un dia di trabou na Hulanda, kaminda nos a hiba kombersashonnan entre otro ku Staatssecretaris Knops i tambe Premier Rutte, mas bien den e kuadro di Groeiakkoord ku a wòrdu firmá na yüli, manera boso ta kòrda, pero esaki tabata un firmamentu ku a tuma lugá elektróniko, osea riba distansha. I eigenlijk esaki tabata promé oportunidat ku nos ta tin pa kombersá face to face riba e kontenido di e Groeiakkoord aki i tambe pa nos por papia kon e palabrashonnan ta avansá, e tareanan ku nos di parti di Gobièrnu di Kòrsou tin ku ehekutá, e asistensha tékniko tambe ku Hulanda a komprometé pa duna. I tambe un relato di voortgangscommissie i pa wak kon nos sòru pa voortgangscommissie ku ta instalá i ta bo por bisa trahando kaba por haña informashon, por duna guia tambe na e proseso i pa nos sigui sòru pa nos alkansá nos deadlinesnan riba e diferente temanan ku ta manera nos sa ta ahustenan finansiero, desaroyo ekonómiko pero tambe atenshon pa agenda sosial, desaroyo sosial i invershonnan ku mester tuma lugá entre otro den enseñansa. Mi por bisa ku si nos a wak tur e e enkargonan, tur e aktividatnan ku tin delineá den e groeiakkoord aki ku nos ta riba skema, esei ta e reporte tambe ku mi a duna na Hulanda, pero nos tin ku sigui focus pa nos sigui hal nos targetsnan pa asina nos por disponé tambe di e finansiamentu adishonal, 180 mion total, ku nos por inbertí bo bisa a base di un agenda di invershon stratégiko. Pues mi a papia ku señor Knops mas bien riba e parti di Groeiakkoord. Ku Premier Rutte nos a kubri diferente tema, inkluso bo bisa ultimo desaroyonan relashoná ku Venezuela, pero tambe prinsipalmente nos refineria, pa duna un update i atrobe pidiendo un sosten manera Hulanda a bin ta duna, pero segun nos ta drentando e fase krítiko ku for di sèptèmber bo por bisa a kambia òf a drenta un fase nobo kaminda nos ta den negosiashonnan eksklusivo ku Grupo Clash, pero awor aki lo mester bai tuma lugá un transishon pa e operador nobo i posiblemente, òf nan a bisa asina aki, mi a bisa Premier Rutte ku nos tin ku keda konta ku sosten di Hulanda kaminda nan por duna asistensha pa nos por kana un trayekto eksitoso pa asina ei nos salbaguardiá e balor ekonómiko, pero mas importante ku esei, mas tantu kupo di trabou posibel den un situashon nobo na nos refineria. Mi a probechá tambe durante e bishita di un dia na Hulanda pa sera konosí i papia ku e embahador di People's Republic of China na Den Haag. Dikon ta importante? Pasobra apesar ku nos tin un Consul General akinan na Kòrsou ku nos ta traha hopi en estrecho kuné, e embahador na Hulanda ta enkargá tambe ku entre otro Kòrsou. Ke men ta enkargá ku e relashon ku Reino Hulandes ku ta inkluí naturalmente paisnan Kòrsou, Aruba i Sint Maarten. Durante di e kombersashon ei nos a toka diferente tema, nos a papia en lianan grandi di e strategia ku People's Republic of China tin, One Belt One Road òf Belt and Road Initiative manera e yama awor aki, nan vishon pa Karibe ero tambe e balor agregá ku Kòrsou por tin den nos relashon ku China, sigur ku un bistia regional. Te mendi pa lokual ta Kòrsou nos a papia entre otro di e ròl ku nos por tin den logístika, den e servisionan finansiero internashonal i tambe otro temanan manera turismo etc. Mi a hasi tambe un invitashon pa e embahador ku ku konosé Karibe kaba, e tabata embahador na Barbados, pues e tabata hopi entusasmá Pa e por bini bek den e region aki ke nos a hasi un invitashon na embahador di China na Den Haag pa bini Kòrsou i mi a reafirmá tambe mi kompromiso i e akseptashon pa invitashon pa mi tambe komo minister president bishitá China òf hasi un biahe pa China i esaki mi por bisa ta den preparashon den konsulta ku kònsel general akinan. Bayendo bek na Bruselas pues, einan manera mi por bisa nos ta tin kombersashonnan ku European Commission den e tripartite pero tambe apart kaminda nos a duna un update kon ta bayendo ku e ehekushon di proyektonan di e di dies EDF ku meta prinsipal pa upgrade infrastruktura den diferente bario. Esaki ta keda ehekutá den bario di Sapaté, bario di Terra Kòrá, Nieuw Nederland i tambe otro banda. Nos lo mira e video un bes aki ta diferente proyekto pa upgrade bo por bisa kalidat den bida den barionan. E di 11 IDF ku ta bai bira un total pa Kòrsou di 16.9 mion euro. Esaki ta den un fase avansá di preparashon. Awor aki nos ta spera ku den e próksimo luna nos por kaba bo por bisa e definishon di e proyektonan pa nos entregá esaki. I e intenshon ta pa na komienso di aña 2020, otro aña, nos por firma e akuerdo aki tambe pa finansiamentu pa e proyektonan por sigui. E tema lo ta Resilient Communities kaminda nos ta bai inbertí tantu den e parti di infrastruktura manera awor aki ta hasiendo ku e di dies fondo, pero lo bai inbertí tambe den bo bisa hasi e bario i komunidatnan mas resiliente òf resistente pa kambionan di klima, hasi nan mas bo bisa sustainable, duradero, usando uso por ehèmpel di energia renobabel riba nivel di bario, por ehèmpel panelnan solar pa sentro di bario, pa mi pensa un ehèmpel, òf na Tera Kòrá tin un waterzuiveringsinstallatie einan ku no ta funshonando, esaki por pone funshoná di moda ku e ta sirbi tambe e komunidat, ku e awa ku ta wòrdu protesá, awa sushi, ta bai bèk entre otro pa plantashon òf pa tene e bario bunita etc. Esaki ta tipo di proyektonan ku ta wak. Último lunanan ta tin kombersashonnan ku diferente stakeholder den komunidat pa asina ei nos por yega na definí e proyektonan di e diesun fondo ku lo keda entregá próksimamente i despues di e proseso di aprobashon komienso di otro aña. Nos ta spera durante di e konferensha di OCTA ku Union Europeo ku esaki e firmamentu tambe ofisial por tuma lugá. Awor mi a menshoná ACP countries ku ta e paisnan afrikano, karibense i pasífiko. Mi a papia tambe ku e Secretary General, señor Combs, einan ku nos en todo kaso a interkambiá riba e vishon kon nos komo paisnan LGO, ku tambe ta den Karibe, por tin un laso mas direkto i mas estrecho ku paisnan ruman ku ta forma parti di ACP. So awor ki nos relashon, ai mi mes asina aki, ta un poko indirekto, e ta via nos relashon ku Union Europeo. Union Europeo tin un relashon ku ACP countries, nos ke un relashon muchu mas dirèkt i nos ta kere ku esei tambe ta importante foral pa nos profilashon i nos relashonnan komo parti di Karibe. Manera nos sa, Kòrsou ta papiando ku Caricom pa nos bira miembro asosiá, pero mi a ekspresá na Secretary General di ACP countries ku nos ke un relashon tambe mas direkto komo pais karibense ku nos bisiñanan karibense ku no ta parti di OCTA pero si ta parti di ACP countries i tambe Caricom. E tabata un kombersashon hopi fruktífero i nos a palabrá ku nos ta bai pone riba agenda un MOU ku nos lo firma e ora komo OCTA Ku e ACP countriesnan aki kaminda ta bai traha huntu riba temanan manera ekonomia duradero, desaroyo di paisnan chikí ku ta den desaroyo, SIDS, parti di kambio di klima, pero tambe bo bisa kombatimentu di pobresa, pa nombra algun tema. Un tema ku sigur mi ta hopi entusiasmá riba dje ta lokual nan tin programanan Kaminda nan ta usa kultura di e diferente paisnan pa desaroyo. Yam'ele cultural resilience òf loke nan yama culture for development kaminda ta usa kultura di e komunidat pa su desaroyo ekonómiko, pa su identidat nashonal etc. Ta algu ku sigur mi ta mira ku Kòrsou por benefisiá di dje Si nos por probechá di programanan, asistensha tékniko pero tambe fondonan pa yuda nos sigui promové nos kultura komo un instrumento di desaroyo ekonómiko i sosial. Pa lokual ta e konferensha di Oseano djis pa mi ta en breve, mi tin ku bisa e tabata un eksperensha tòg hopi importante. Mi ta tin e honor Pa a presidí, bo por bisa, e reunionnan ei ku a tuma lugá den dos dia, kaminda ta tin presentashonnan i mi tin bisa presentashon di Kòrsou tambe kiko nos ta hasiendo, bo bisa ta tin presentashon di GMN di tur loke nos ta hasiendo pa konservá nos biodiversidat, bida bou di laman, trahando entre otro ku Carmabi, ku Wade Institute, etcetera, ke men sigur un presentashon Bale la pena ku a mustra kiko tur nos a bin ta hasi kaba. Ta tin presentashon di otro paisnan, paisnan bisiña, manera Aruba, Boneiru, Saba i Sint Eustatius tambe. a duna presentashonnan, pero rònt mundu kaminda bo ta mira e benefisio di no solamente konservá bida bou di laman, pero kon ekonómikamente, na un manera responsabel, paisnan chikitu por benefisiá tambe di bo bisa oseanonan, lamannan, loke nan ta yama blue economy. Esei pa mi sigur a habri mi wowonan kiko hopi pais ta hasiendo den diferente manera. Natural, peska ta unu ku a bini hopi dilanti, kon pa esaki na un manera sostenibel, responsabel, kon pa sòru ku e pais mes ta benefisiá di e piskanan ku ta den lamannan, en bes di otro paisnan ta aprovechá di esaki. Kon ta sòru pa konservá tambe, sòru pa tin manera nos a hasi na Kòrsou, bini ku asina yamá fish breeding zones, pa asina ei sòru pa tin un fish count, bo bisa, sufisiente pa nos por keda benefisiá di esaki pa largu tempu i kontrastá e desaroyo ku nos ta mirando na Kòrsou, ku pais piskanan ta birando ménos i mas chikitu. Pero tambe a trata, por ehèmpel, energia renobabel, kon por usa, manera tambe na Kòrsou nos ta hasiendo, entre otro deep sea water cooling, pero otro maneranan, manera mulinanan den laman, etcétera, pa asina ei generá energia na un manera sostenibel. I interesante, pero esaki tambe ta un área ku nos por krese aden, pensa riba nos universidat, pensa riba Carmabi i otronan, siensia. Siensia komo un driver ekonómiko, pasobra investigashon sientífiko den bida bou di laman, bon, ta bon pa menshoná nos mes Dutch Striers akinan tambe ku a hasi hopi trabou riba e tereno ei, tambe ta atraé turismo, tambe ta atraé akadémikonan ku ta bin, tambe ta atraé kisas negoshinan ku ta bin wak, por ehèmpel, remedinan ku ta bini di matanan bou di laman, etcétera. Pues, nos a yega na final di e dos dianan di reunion i presentashonnan na un asina yamá OCTA Oceans Declaration, un deklarashon kaminda nos a komprometé nos konkretamente riba e áreanan pa protehá bida bou di laman, nos biodiversidat, desaroyá ekonómikamente na un manera responsabel i konservá tambe e balor sosial di lamannan, ku ta algu hopi importante. Nos ku ta biba riba islanan tin un relashon spesial ku laman i bida den laman, i no pensa riba playa so, pero tur e manera ku nos ta hasi uso di lamannan pa rekreá, i esei tambe ta algu ku nos tin ku konservá. I esaki ta pone ku nos por sigui traha mas estrecho ku Union Europeo, kisas mañan tambe ACP countries, pa fondonan, asistensha tékniko, sientífikonan ku nos mester, pero algu ku ami, sigur komo Minister President i Presidente di OCTA a trese dilanti, inbershonnan ku nos mester tambe, pasobra nos mester wak esakinan, sigur si bo ta papia di blue economy, komo oportunidat tambe pa atraé inbershonista, atraé aktividatnan ekonómiko nobo ku ta generá tambe kuponan di trabou. Finalmente, riba e último dia mi a bishitá e refineria di Klesch na Heide na Alemania. Mi tin ku bisa ku mi tabata kontentu ku mi por a hasi uso di e oportunidat ei i pa kasualidat tabata nèt algun dia promé ku señor Klesch mes a bini Kòrsou i ayera mi ta tin un kòmbersashon hopi frutífero kuné. Tabata un di dos kòmbersashon, pero e biaha komo ku mi a haña presentashon aya na Alemania, nos por a bai un tiki mas inhoudelijk riba e e posibilidatnan pa un refineria akinan na Kòrsou bou di su operashon di un forma òf otro. Mi tin bisa ku mi a keda tòg ku un trankilidat i impreshoná tambe ku lokual nan a hasi na Alemania. I tabata importante pa mi por a mir'é ku mi propio wowonan. Esei tabata e meta di e bishita, pues e tabata mas bien un rondleiding i nan a splika eigenlijk e historia di e refineria, ku tambe ta un refineria di basta tempu, mas ku shen aña si mi no ta herá, pero tabata un refineria di Shell tambe, ku resientemente, segun mi ta aña 2010, e grupo di Klesch a tum'é over i a transformá e refineria aki den un refineria ku tabata parti di un, bo bisa, un sistema grandi di Shell, kaminda su tarea prinsipal tabata rafiná e zeta ku Shell ta trese. i produsí mas o ménos kuater produkto. Awor aki e ta un refineria standalone ku ta kubri ful e proseso for di kompra di krudo riba merkado, prosesamentu, ke men refinahe, i benta, ke men nan tin ful kòntròl bo por bisa di henter e business cycle di krudo te ku produkto final. I awor aki nan ta produsiendo Mas ku shen produkto, 108 si mi no ta erá, ke men di nan a kombertí e refineria ei di Shell ku tabata parti di un sistema grandi komo un, bo bisa, un negoshi riba su mes ku ta profitable, inovativo i mi por bisa asta nan ta trahando riba plannan pa pa futuro, aki binti aña, aki 30 aña. Sigur impreshonante, nan atenshon pa rekurso humano tambe sigur tabata importante pa a mira kon nan a manehá e transishon aki i maya chèns di papia ku algun di e personal, por ehèmpel den operating room, pero m'a papia tambe ku un grupo di interns òf sí, nan bisa Interns ku ta studiantenan ku ta trahando i nan tambe pa drenta bo por bisa den servisio di e kompania, ke men ta un kompania ku bo ta mira ku ta yòn i ta vibra i mi ta spera ku esei por duna un indikashon kiko nos por spera akinan na Kòrsou. Manera nos sa PMO di RDK ta kondusiendo E kombersashonnan e dianan ta e dianan aki ta guiando tambe señor Clash ku diferente kombersashon, inkluso ku mi a komprendé ta tin un kombersashon ayer ku sindikatonan. Mi ta masha kontentu di tende esei i ya, naturalmente no tin hopi ku por dibulgá ainda. En todo kaso lokual mi por bisa mi impreshon ta ku tin un urgensha di ambos banda pa nos yega na un akuerdo mas lihe posibel pa por sigurá tambe Un start-up mas lia posibel di e planta atrobe bou di Grupo Clash i naturalmente teniendo en kuenta e preokupashon ku ta biba bou di tradónan. Mi ta masha kontentu si si mi por bisa ku señor Clash ta kompartí i ta rekonosé tambe e preokupashon ei i sa ku nos lo tin ku pone prioridat pa yega na un akuerdo mas lie ku ta posibel. I segun tempu ta bai, manera nos a bisa, di parti di RDK nan ta sigui tuma informashon, pero di parti di gobièrnu tambe nos lo sigui duna informashon segun e desaroyonan ta bai pa pueblo keda debidamente informá. Pues mi ke pidi tòg pa keda trankil, laga nos konfia den e proseso, laga nos konfia den e boluntat di ambos banda, ambos partido, pa yega na un akuerdo ku lo kondusí tambe e ora ei na un, bo por bisa, un trayektoria di transishon kaminda ta start op refineria, hasi e invershonnan nesesario pa modernisá i, meskos ku mi a mira na Alemania, pa por bini na un kompania ku tin un perspektiva nobo, ku tin inovashon ta tumando lugá i ku tin su lugá riba merkado. Mi ta kere mi ta lag'ele te akinan i invitá boso tòg pa tuma nota di e video ku mi a pasa ku hopi orguyo na Europa, anto despues natural nos por bai over na pregunta. Kere mi niu algo. I've been here three times now, and I've seen the, the before, and now I'm looking at almost the after. Not, not completely there yet, but I think progress is very good. It's nice to see the funds in the EU have been used for the purposes for which they were intended. Ami ora m'a mira e tersera e aki djos su promé naturalmente e kayanan ta yen di tera. Anto bo ta haña bo konstante bali otro awor aki bo a sinti un kambio total. Nos ta un adelanto no. Bo a sinti un kambio ambiente frescura i menos mòrte di tera ku ta drenta kas. I've been here three times now and I've seen the the before and now I'm looking at almost the after. Not not completely there yet, but I think progress is very good. It's nice to see the funds from the EU have been used for the purposes for which they were intended. Mi ta kere ku ta mihó nos pospone e video un momento, nos ta zòrg pa e mionan di prensa risibí esaki tambe. Anto e ora ei nos ta bai over na habri mikrofonnan pa pregunta. Mi kier pidi tur hende pa por fabor tene kuenta otro papia den e mikrofono ora ku bo ta na turno. E promé pregunta ta bai pa señor señor Franklin Zet. Sí, señor Rhuggenaath a wak e refineria na Alemania, e refineria ku Klesch ta manehá enanan i keda impreshoná. Awor señor Klesch a wak esun aki nan mes, kiko el a bisa señor Rhuggenaath djisaki? Bon, tantu señor Klesch, pero tambe e personanan ku mi a papia, un di nan tabata presente akinan na Kòrsou. Na luna di mei nan a forma parti di e delegashon ku a bin wak bo bisa un primera, hasi un primera bista di e refineria i lokual mi a keda kontento kuné ku el a bisa wak un un hende ku no konosé e bo bisa e industria òf parti tékniko ta mira un refineria bieu pero e a mira oportunidatnan i sigur e balor di nos rekurso humano ke men nan tur dos a bisa ku lokual nan ta mira ta ekspertisio. Hopi importante ku nos tin, pero nan ta mira un potensial tambe den e refineria, apesar ku na primera bista e ta parse bo bisa ku falta hopi mantenshon etcetera. I mantenshon ta un parti tambe hopi importante ku nan a trese dilanti e programa di mantenshon ku nan tin, pasobra e refineria na Alemania tampoko no ta nobis nobis, pero bo ta mira si. En todo kaso ami ku no ta eksperto a mira ku e ta bon mantené i nan ta plania esaki pa sòru pa nan produkshon semper, nan uptime òf mi sa kon ta yam'é, ta máksimo. Ke men di ku bo no tin ku stòp un planta sin ku tin mester. I esei sigur sigur ta algu ku lo mi ke mira akinan. Pues nan promé análisis tabata positivo. P'esei, señor Clash mes a bini despues di e bishita ei Kòrsou i awor aki tin un tim ku t'ei pa algun siman pa bai mas profundo den e análisisnan. Mi tin ku bisa tambe i ku hopi apresio ku tin bon koperashon tambe di parti di isla i trahadónan di isla pa suministrá e informashon di tal manera ku e due diligence ta kanando bon i awor aki nan ta pasando den e datanan E datosnan adishonal ku nan ta yando pa kabi traha nan process model i bo bisa e business case i pasá tambe kua invershon nan tin ku bai hasi pa start e refineria mas lie posibel. Awor señor Rhuggenaath a hasi menshon di e parti di mantenshon, a menshoná ku ta hopi importante, pero e negoshashonnan den ki direkshon nan ta bayendo? Pasobra Ta papiando tantu di operashon, ke men den forma di lease, anto ta papiando tambe kisas di benta. Den ki direkshon nan ta bayendo e ora? I si nan mira e refineria manera kon e ta? Si, esei si mi ke pidi indulgensia, pero nan mi duna un splikashon tòg, pasobra e pregunta ei a bini. Ta asina ku despues ku a evaluá kiko a bai robes òf kiko por a bai mihó na momentu ku e Promé preferred bidder na luna di yanüari aña aki a deskontinuá ku e proseso. A konkluí ku kisas e mandato ku a duna PMO i RDK no tabata sufisiente amplio. Pasobra, maginá bo ku bo tin bai hasi invershonnan kuantioso den e planta i sigur, laga nos ta sinsero, ku tin mantenshonnan atrasá ku mester tuma lugá i kisas asta bo por bisa Mester hasi servisio na algun planta grandi ku un empresa ta bisa ya, e ora ei kisas un long lease pa mi no ta sufisiente atraktivo pa mi por saka mi return on investment. I na e momento ei nos a amplia e mandato di PMO RDK pa nan por negoshá tambe òf pa nan tin espasio pa por negoshá benta di e instalashonnan tambe. I esaki ta e, bo bisa, e ekiponan, e assetsnan. No tereno. So esei si gobierno a bisa tereno si. Ta úniko kos ku nos ta nos ta disponibel pa duna ta erfpacht òf long lease, pero e instalashonnan si esei ta pone ku nos por logra haña un operador nobo, anteori a duna RDK espasio pa hasi esei, pero mi ke duna tòg espasio pa e kombersashonnan por tuma lugá i mi ta spera ku den transkurso di algun siman nos por kuminsá duna informashon. Laga bisa ki shape or form esaki ta bin tuma. Pero pa tur claridad no ta awor aki di repente a bin e parti di benta, ta for di april si mi no tera e aña aki a duna e mandato mas amplio ei na RDK. Bo por tin di tres pregunta, Sí. señor? Sí. Señor Rhuggenaath a haci mencion di den algun siman ta bay duna informacion di e shape cu esakinan. Mi ta corda señor De Lanoy a bisa cu pa diesinco di december E cosa mester ta rond, ke mene ora a sobra laga bisa seis te shete siman. Nos ta konsiente ke tu bai ku ta e tempu ei nos tin? Sí, eigenlijk nos meta ta, atrobe ta segun e planifikashon original ku gobièrnu tambe komo akshonista a aprobá, ku den luna di novèmber, pa fin di novèmber nos ke tin un deal kla. Dus awor aki mi por bisa ku den e próksimo simannan e negosiashonnan lo intensivá i Si tur kos bai bon, mi bisa e ta un target ku ta alkansabel, ku en todo kaso mi por maginá mi riba liñanan grandi, lokual ta mas importante pa nos tin un bista kon kosnan ta bai sigui i kiko tur hende por spera ku esaki lo por ta kla pa fin di novèmber. Shermon de Lima. Bon tardi. Minister awe, minister a sinta ayera ku clash. Awe, ayera clash a sinta ku sindikatonan. Awe minister a sinta ku RDK, si mi no ta hera tambe. Akinan pa sigur papia riba loke nan ka tuma lugá siman pasá. E parti di e e beslag ku a kai aki ku minister no tabata ei, minister su Esnan ku tabata ban bisa ka ka komo ta bisa tin representá minister den kuadro aki a yega na un akuerdo ku e sindikatonan. Anto nan a bisa nan a posponé pa loke ta trata e akshon. Dus e akshon ta wantá pendiente pa loke ta tuma lugá. Nos a komprendé di parti di RDK i refineria no ta hañando otro. Ki minister por bisa nos di esaki? Bon, lokual mi por bisa i na promé lugá bèrdat mi tabata den kontakto siman pasá ku mi koleganan Giselle McWilliam i tambe Quincy Girigori ku tabata remplasá mi i mi ta konosí i bisa den kombersashon ku nan a yega tambe na e akuerdo ku sindikatonan òf en todo kaso den un karta a komuniká na sindikatonan e trayekto ku nos ta bai sigui kana. Awor aki, awor aki no, RDK ya kaba a hasi algun proposishon na Refineria Isla i nos ta pendiente Kontesta pa nos wak ku portinanan por haña otro den forma di un protokòl òf un entendimiento pa asina ei mantené trankilidat i ku tin akuerdonan over di kon ta atendé ku debenan ku kompanianan tin na otro. I mi ta konsiente di e preokupashon ku tin bou di sindikatonan ku tambe mi tin kontakto kuné i nos ta spera ku den e próksimo dianan nos lo por yega na un klaridat. Esaki tin prioridat en todo kaso. Pues mi por bisa cu partidonan no ta hallando otro, en todo caso no tin ainda un acuerdo, pero mi ta spera cu si tin un boluntad di ambos banda cu den e proximo dianan nos por logra esaki pa nos por sigui progresa, bo bisa cu e negociacionnan den tur trankilidad, locual ta keda nos speransa tambe cu nos por keda conta riba PDVSA pa sigui facilita pa un smooth transition, laat mi me asina ey. Pero berdad tin cu caba di atende e punto aki. Pasobra esaki sigur a pone di parti PDVSA cu e crudonan cu nan a cuminsa manda for di dos siman pasado a bisa cu a wanta cu esaki pasobra awor aki nan tin miedo cu beslag ta bolbe cay of algo asina. Bon. Minister tabata na altura di e barco cu lo a drenta aki? Mi tabata na altura di e barco, di mes nos ta sigui esey de cerca pasobra e bisa prome cu esey mi ta tin conversacion Ku Refineria Isla huntu ku RDK riba e posibilidat ku krudo lo a bini i di nos banda nos a duna tur kooperashon pasobra esei naturalmente ta importante pa refineria por generá entradanan pa nan por kumpli en todo kaso ku nan debernan ku nan tin na RDK Cru pero sigur e tradonan si bo papia di salarionan sesantia etc. Esaki tambe ta den e kuadro di e lisensia ku nos a pidi di OFAC ultimamente ei ku mi a bai duna un splikashon durante mi bishita na Washington. Nos ta bes ta follow up riba esei tambe. I en todo kaso di mi parti mi a bisa ku semper i kuando ku e krudo ku bini. Por wòrdu prosesá den kuadro di e lisensianan ku nos tin òf tin ku bai haña, nan por konta ku nos ful koperashon pasobra esei ta na tur nos tur su benefisio. Awor bèrdat nos a komprondé, en todo kaso di parti di Refineria Isla, mi a komprondé ku mas shipment di krudo ta keda pendiente un akuerdo, ta komprendibel pasobra e riesgo ku Kualke partido, no solamente RDK, kualke otro partido ku Refineria Isla debe òf PDVSA debe por pone beslag riba e krudo ei i un akuerdo ku RDK i otronan naturalmente por duna mas trankilidat ku e bo bisa e barkunan di krudo aki no wòrdu eksponé na posibel beslagnan. Di nos banda atrobe y awero mi tin berdad un reunion cu RDK, e no tuma lugar ainda, nos lo trata tur e topiconan, so pa boso sa ta tur siman mi ta haya un briefing riba tur locual tin de ber cu refineria y esaki tambe ta un dje topiconan cu nos lo papia pa wak di nos banda como gobierno con nos por facilita un ke otro. Awe mainta Clash a bishita gobernador. Na promé lugá mi ke sa kiko nan a bai hasi serka gobernadó, anto e parti atrobe di ku tur hende ke sa kiko ta bai pasa ku Bullenbaai, kiko ta bai pasa ku trahadónan, kiko si bèrdat Clash ta pidiendo hopi, nan tin hopi eksigensia. Minister por duna nos kontesta riba esakinan? Bon, Clash, señor Clash tin diferente bishita e dianan aki, esaki ta wòrdu koordiná Pa PMO, e bishita na gobernador tabata un bishita di kortesia, manera hopi be bo por bisa personanan ku nos ta risibí di eksterior ta hasi. Ibarra ta tin un petishon pa e por hasi un bishita di kortesia serka gobernador, meskos ku el hasi serka mi ayera, so ami no ta inbolbí den e negosiashonnan i p'esei mi no por duna tampoko hopi informashon riba un ke otro. E parti di Bullenbaai. Atrobe, no pa bai den kontenido di negosiashon pasobra nos tin ku haña otro riba diferente parti. Mi por bisa e liña grandi ta ku nos loke wak tantu na Schottegat komo Bullenbaai kiko presis e operashon, e business model i e refineria operá bou di e grupo di Clash mester. Kiko por bini liber, pasobra tereno etcetera ku bini liber ta terenonan ku nos lo por usa e ora i pa tin otro aktividatnan ekonómiko sigur na Bullenbaai esaki ta konta pasobra esei ya kaba tin un esaki ta un proseso ku ta wòrdu guiá dor di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, meo, ku tin un vision paper i tin un proseso andando pa desaroyá Bullenbaai. Naturalmente ta na nos interes e ora i pa nos por disponé komo Kòrsou Mas tantu posibel di e terenonan i e fasilidatnan na Bullenbaai pa nos por generá otro aktividatnan ekonómiko, pero atrobe na mesa papiando mi ta kere lo yega na un entendimiento ku Clash ta kuantu infrastruktura lo e mester na Bullenbaai pa en todo kaso e suministro di krudo di e bo por bisa e terminal einan pa Pa refineria. I ta algu ku, por sierto, mi a mira na Alemania nan ta tin un setup similar, kaminda nan tin un pipa dirèkt ku ta bai haf ku ta pasa krudo pa e refineria i tambe produkto final bai bèk. Mi ta maginá mi ku nan lo ke e mesun tipo di setup akinan. Pero pa kontestá bo, di nos banda lo nos ke disponé di mas tantu posibel ku nos por hasi otro kos kuné. Siguiente pregunta bai pa meneer Pieterse. Sí. Señor Minister, laat mi puntra asina aki, PDVSA no ta no ta opcion mas? Dikon mi ta puntra esei? Pasobra, uno, e binimentu dje barkunan ku krudo a trese un tiki konfushon. Anto na di dos lugá, por sinti serka nan ku nan ta hasiendo trámitenan òf preparashonnan pa hasiendo e transishon di di bai bèk? Òf nan ta keda fula tera tòg wak si tin un chèns pa keda ei tòg? Bon, nan e pone asina aki di ku PDVSA tin interes pa keda si mester e ta konosí. Nan si el e konosí públikamente i nan a partisipá den e proseso. I mi por bisa esei pasobra nan mes a bisa esei. E no ta e promé opshon, awor ke nos tin un akuerdo di negosiashon eksklusivo ku Clash i no ta papiando ku niun otro partido, lokual ta e E krudo ku PDVSA a a trese i a bisa ku nan lo por trese. Ta pa refineria i sigur pa yega fin di añ, en todo kaso nos ta mira el asina ei, pa yega fin di añ pa por generá entrada, pa por kumpli ku entre otro pago di salario etcetera, un di e maneranan ta pa nan por komersialisá, bo por bisa krudo ku nan tin, Venezuela tin krudo, pa por kumpli ku esaki, semper i kuando, i ta p'esei nos a pidi e lisensia Adishonal aki pa por fasilitá Refineria Isla pa por usa sea entradanan ku nan a haña dor di refiná i bende produkto òf krudo mes. Ta bon pa bisa esei ke men den petishon ku nos a hasi e ta inkluí òf kèsh, entradanan ku nan ta haña pa por kumpli ku nan obligashonnan finansiero lokal i pa bankonan por ehèmpel merikano por labi bisa fasilitá e pagonan aki i no blòkia e transakshonnan, pero tambe e posibilidat ei nos a pidi anto pa nan por paga ku krudo, di tal manera ku un otro ku ta den e title por prosesá esaki. Nos tin ku yega fin di aña i un bia mas awor aki nos ta negoshando ku Clash, PDVSA mes. Semper atrobe balorando e relashon ku nos tin den futuro, semper nos por wak kon por sigui hasi negoshi, pero awoki e focus ta pa tin un operador ku por kontinuá ku refineria i mantené e, bo bisa, mas tantu kuponan di trabou ku ta posibel i por nos mes yega un klaridat tambe mas leu posibel. Mi deseo ta pa bèrdat novèmber nos por duna mas informashon, por tin un akuerdo riba mesa pa nos por drenta un desèmber trankil. Señor Minister, e bia aki si gerensia di PDVSA a duna su koperashon pa duna informashon, pasobra bia pasá òf un par di luna pasá esei tabata un dje problemanan dikon un di e interesadonan a disidí ku nan no ta sigui mas pasobra no a haña e koperashon nesesario. Sí, E biaha berdad. si a haña el a Mi bin. por confirma y p'esey m'a expresa tambe mi mi aprecio cu despues cu a sinta na mesa pa wak precies kico ta pidi di nan, kico ta informacionnan cu nan lo por duna, kico ta informacionnan cu kisas pa nan ta sensitivo, cu hopi comprension p'esey nan a duna bo bisa cooperacion total pa por suministra e team di Clash cu informacion y esey ta tumando lugar tambe. Por ultimo, tòg tòg un hende lo pensa, mara nos bin kla ku Clash, en bèrdat, mi tambe ta deseá esei, pero tòg tin un plan B? Òf? Semper nos tin ku tin plan B. Mi tin ku bisa ku esei tabata e petishon ku mi hasi na RDK tambe, pasobra en todo kaso lo mi ke pa por demostrá di a hasi Tur loke ta nos alkanse pa ta un kontinuidat di un forma of otro di nos refineria. I einan mi por bisa ku ta trahando riba plannan alternativo, pero frankamente bisa awor aki un resultado positivo, positivo pa Kòrsou ku Grupo Clash ta e preferensha awor aki. Shermon de Lima, siguiente pregunta. Sí, minister, pa loke ta e beslag a tuma lugar siman pasá. Minister komo minister presidente, minister enkargá tambe ku RDK ora bisa kinan, e tabata oportuno? Bon pregunta. Mi tin ku bisa honestamente ku esei tambe tabata mi promé reakshon, pasobra mi no tabata na altura ku esaki a tuma lugá. Mi tambe a lanta, bo mi tambe no, mi no tabata tei. Pero m'a lanta meinta na Bruselas ku Kòrsou den susto, ku tradónan preokupá i ku mi tin ku bisa i esaki tòg ta algu pa nos tur tuma den evaluashon ku disturbionan, disturbionan dilanti kas di señor Delanoy. Mi tin bisa ku mi famia mes tabata den un susto basta grandi pensando ku na mi kas tambe lo tin bishita similar. No ta algo ku nos ke. Ke men di no mi no tabata na altura, pero kontestando bo pregunta direktamente no, mi no hañ'el e timing oportuno na e momento aki. I p'esei mi ta kontento ku partidonan ta na mesa i mi ta spera ku por yega na un bon entendimiento, tantu pa PDVSA òf Isla ku RDK, posiblemente ku otro kompanianan. Nos ta bai pa e ultimo, ultimo, ultimo palabra, señor Franklin Cassette. Si, señor Rhuggenaath, papiando di licencianan cu ainda nos ta pendiente di dje, si nos haña nan anto, pa por sigui manda crudo. Señor Ruggenaath ta altura ku kisas Merka tambe a duna un kompania merikano mes un tipo di lisensia asina ki ke por deal ku por deal ku PDVSA? Bon, mi ta na altura di un lisensia ku ta Chevron, ku ta un lisensia ku kada bes ta wòrdu verlèng ku un periodo kòrtiku. Pues si, mi ta na altura di esei. Mi ta na altura tambe ku tin mas kompanianan ku ta pidi lisensia, no ku mi por sa kua, pero durante mi bishita na Washington nan a keda kontentu ku nos a hasi un petishon i mi ke a duna un splikashon tambe pasobra nan ta hañando di tur banda petishonnan. Pero nan ta hopi al tanto di e desaroyonan na Kòrsou, e importansha tambe, i mi por bisa ku tur kombersashon mi ta tin esaki a wòrdu konfirmá ku apesar ku nan tin nan strategia i nan polítika pa lokual ta Venezuela i gobièrnu di Maduro, nan no ke òf nan ke evitá tur manera posibel pa Kòrsou i komunidat di Kòrsou sufri konsekuensianan Di esaki i ta p'esei nan a bisa nan ta mira e petishon ku nos a hasi komo positivo i mi por bisa ku awe meinta mes mi a pidi i ta relashoná tambe ku e situashon di krudo ku a bini i p'e posibilidat pa fasilitá tòg produkshon na refineria Isla. En todo kaso pa kumpli ku debernan lokal mi a pidi pa via nos embahada na Washington hasi un follow up Riba e peticion ultimo aki sperando un noticia positivo hopi hopi liye pasobra awor aki e ta e ta crucial laga mi pone asina. Bueno asina ki ora nos a yega na final di nos rueda di prensa di awe consulta cu Prome Minister. Mi ke tog pasa e microfono pa ultimo bia pa nos Prome Minister pa su ultimo palabra. Bon, danki pa atencion, danki pa e preguntanan hopi al caso y lo mi bisa te otro siman. Danki señor Prome Minister pa informacion comparti. Na tur boso tur presente kinan nan danki pa bosan presencia, pa e preguntanan cu bosan a haci y laga nos bisa den proximo ocasion. Pasa un bon tardi.